Pasaritaan, dayaw, ken progreso. Talo abalikas, ang mangiladawan iti ili ti lapas. Itangal daw, pormalan ang nailunsad ken nalukatan ti kaunaan na One Town One Product Village iti barangay Bulbulala Lapas, Abra. Daytoy ti kaunaan nga Otop Village, saan laing nga iti probinsya ken rehiyon Cordillera, ngimket di iti entero a Pagilian. Manipod Japan, naadaptar ti naduma-duma a Pagilian ti One Village One Product wenno OVOP. When we see itong community ng Bulbulala, it's really a small village, but they really depict yung Otop Village na sinasabi natin, na kung saan pupunta ka doon sa village, makikita mo lahat talaga ng mga community members. They have their own weaving equipment, yung mga mananahe nandun sa mga households, and it really helps a lot dun sa sa development nung community natin sa Bulbulala. Kasi dati ang mga hinahabi lang nila yung mga simpleng damit at mga kagamitan sa bahay. But now nakikita natin ang laki ng potential ng loom weaving industry dun sa community. It's actually kung sasabihin ko lang, ito yung biggest industry na dito sa province ng Abra. So yung mga participation natin sa mga trade fairs sa Manila, talagang nakikita natin pumapayagpag yung industriya natin ng loom weaving. Naikidanpay ang nailukat ti may kadwakad sa aran ti Barangay Hall nga agserbi a temporaryo a showroom ken manamnama ang mapataod to ti loom weaving center iti lugar. Ditoy ang may display dagiti Abel products dagiti Bulbulala local artisan. Iti 5 dekadan a panagabel ti weaver master Aninelia, lumanpay adun ti kapadasan na iti nasao nga industriya, na idumdumalata ti maited at tulong ken namay ti panakaideklara ti lugar da a loom village. Maragsakan nak ma'am ti adda nga simangbay kanyani nga Otop Village dito i Bulbulala. Dakkel unay ma'am ti potensyal kanyani dito. Adakkel unay ma'am tapnon ti kastak saan kami nga mapan agipan ti dado mga agal-ala iti kwa ti items mi ke dito kami nga umay agiyag iti produkto naman. Ti Bulbulala Lapas ti home of the weavers ken bigbigan ni Mayor Nina Bernos adagiti weavers itusto a pundasyon ti ekonomiya ken isoda ti pagrugyan ti pudno a progreso. Dagiti gababel, our dear weavers, para kanyayo detoy apo, nga we will do everything we can to support our artisans, our local industries, our small businesses in La Paz. Si kayo ti pillars of our local economy, si kayo ti pagrugyan, ti usto nga progreso, dito'y ili tayo, ken ti probinsya tayo nga Abra. Indaulwan ni Mayor Nina, DTI Provincial Director Marvin Arcangel, ken national agencies, to opisyal a panakailunsad, ti Otop Village, ken panaglukat ti temporary loom weaving center. Ti Otop Village, ket saan laing nga agserbi, a pagidisplayan nagiti Abel, ngem ket di, may sa daytoy a livelihood hub, learning and innovation, tourism destination, mangipakita ti inclusive growth, ken marka iti chapter of new development. Jessica Boreta, Balitang Solid North.